залуу хүбүүдые хаража байхада яһала баяртайл даа. Зүрхэндэ дулааханаар шагнанабди. Тиигээд энэ манай харюу газарта таниие иигээд манай столдо угтажа байхада яһала гоё байна. Но буряад хэлэ шагнахада шэхэмнай прямо ярлажа байна. Таниие иигээд урагшаа, ходо бүри урагшаа гэжэ байна. Ну, залуушуулда ехэ саашандаа буряад хэлэ хэлүүлжэ, ходо бүри дээшэнь үргэжэ байхат. Тиигээд үтэлгүүд харахада энэ залуу хүбүүдые яһала баярлахал даа. Зориһон харгытнай золтой байг, золгоһон нүхэдтнай урагшатай байг. Үглөө бүри наранай һайханиие угтажа, үдэр бүри жаргалай һайханиие үзэжэ байгты. Гэртэтнай ходо бүри дулаан гэртэ, оронтнай дулаахан, столдотнай ходо бүри дүүрэн, столдотнай эдеэн байг. Улгуудаар ушаржа байхада ходо бүри сагаан һанаатай, сэдьхэлтэй, шарайтнай ходо бүри яларжа, нюдэнтнай ходо бүри, хэн гэхэб даа, нюдэндэ дулааханаар хаража, тиигээд бэе бэеэ үбэшээжэ, баярлуулжа, ну, бэе бэедээ дуратай байг. Яагаа.